Hazır mısın? Kulağına fısıldıyorum ve sigarayı bıraktırıyorum. Bitti zaten o konu. mi? 7'de kapandı. Helal. Hadi bakalım iyi uykular. Tamam. Şu aspiratör de foş foş açık. Oh be. Uyuyorsun tamam mı hayatım? Güzel güzel uyu. Tamam. Rüyanda güzel güzel şeyler gör. Tamam mı tatlım? Tamam. Teşekkür bakalım, ederim gidiyorsun. şimdiden. Gidiyorsun. Alplere doğru göndermeyeyim seni. Daha böyle aşağıya yollayayım. Beni Türkiye'ye gönderdi. Türkiye'ye geri gönderelim.